Yeah, welcome back to the YouTube channel wa Malawian Cameras. Hawakusole kwambiri 2 days hii mutu akaundi ngamba komano pano bande I'm okay. Okay? Tiambike mulungu. So yeah, tiambike ma update. Chuyambilira ti mongo bwerezanso. Tinene kwena kuti ma Israeli apa sobano anthu atatu amene ali akulu. Right? Oyamba ali Larijan, amene ali top security, strategist, komanso wankulu wa intelligence, komanso wankulu wa asilikali a Basij. Amene also ndi guluso linaso limene fa military ya ku Iran ndiyo like ili ndi magawo osiyanasiyana mmene tinakambira mjoti amayuza Mosaic doctrine. Chinthu ndi chimodzi kumano mkatikatimo mthu muli magawo osiyanasiyana. That's why zimene zikuvutirapo kuti pakadali pano America ndi ma Israeli zikuwavuta kuti mpakana akhala ngati athesatu boma lija zikuvuta kwambiri. Yeah, so anyway, after yowa apa anthu atatu amenewa, supreme leader wa ku Iran wapereka ndithu wayankhula using kulemba wayamba kwenda kuti mwazi wa anthu atatu amene wawa ukuyenera kuti ndithu ubwezedwe. So kuyambira pomwepo ndithu Iran inavunga ndithu mizinga kupita ku Israel, komanso osayiwala kuvunga ku Qatar, komanso ku UAE, komanso Dubai, okay mpose anavunga ku Oman, ku Kuwait, wakafika ku Saudi. So kupenda basiba anangovunga ngati ma assets ama Americans mucha. Chabwino. So issue ija inazakweraso sobano kuzafika pa level ya number 2 pamene ma Israel anabira sobano ku dziko la Iran ndi kupolisa sobano kumalo gas moto bu pena pali pose chabu kuti ma videos akewo sitingapange sitingaika acho tsanditu ma videos yo fana sindi moto. So after ma Israel atapanga zimenezo kumano anauzidwa kuyambirira kuna kuti mukapanga izizi kungophulisa malo amene kuli petrol kapena gas ndi kuti mupangetsa kuona kuti ife tikaphulitse ku Qatar kapena ku Dubai kumano kapena ku Kuwait, malo amene awa ifeso tikaphulisaso ma energy infrastructures ngati malo amene muli gas, malo amene muli mafuta. So the question is, for ndikumati chifukwa chani mukaphulitsa mafuta aku Qatar chifukwa chani? Okay, I'll tell you why. Chifukwa ina kuti ma America, even family yako America inapanga invest kwambiri mafuta. Ndalama zambiri anaika kuchani ku UAE. Madziwa tinazo investment, right? Kupanga invest, right? So andi ma investment ambiri ku Qatar, komanso maiko ina asa kugafuli chinaja kumano kunkhale kuza ndi mafuta. Right? So mafuta amene wawa kakudo awapulisa mafuta amene wawa, meaning kwena kuti ma losses akupita kwa Trump personally. Right? Pali kupanga invest ma personal komanso kupanga so invest so madziko. So Trump zoseza anapanga kumaiko amene akugafula RGCC, GCC countries, right? Ma gaf countries amene wawa ku region kumene koko anapanga invest kuli ndalama zake. So Iran yade okay chabwino inu ma Israel simaphulisa kuno okay fine ziko mwambiri. So lelo ndikupeza kuti Iran ija ndikukaphulisa no, I think dzulo not lelo dzulo Iran ija ndikukaphulisa pano mafuta aku Qatar ndikupita so ku Saudi so pomposo kapita so ku Dubai so pomposo, right? Kuphulisa mene mujamo mose moto tukunenamo mujani muli ma share a America ngati dziko komanso ngati family so ya Trump personal. So zimene zitachitika and zinapeza kuona kuti a Trump anakalemba pa tweet yawo ija. Analemba pa tweet akuona kuti choyambirira Israel ndayuza kuti isizaphulisa mafuta ku Iran simene sizolondola yayi osamaphulisa mafuta ma energy infrastructures gas chani hayi. So zimene zizi sizachitikaso like as a party
ngati mbali yopepesa koma sakufana kuti sole ayi komano akunena kuti zimene sizachitikaso moneti. So koma Iran chonde musamaphulise ma energy infrastructure akukata. The US president made it clear that Israel's strike on the world's largest natural gas field had nothing to do with America. The hit on Iran's South Pars gas field first drew sharp criticism from Qatar, given it has Abu Dubai. Meaning kwenda kuti tsopano sakufuna kwenda kuti Iran iyambe kupanga attack ma assets tsopano ma assets akulu tsopano amafuta amene kumachukira ndalama zambiri. Right? Remember kuti Saddam Hussein anayankhula maona kuti amene akupanga he who owns the oil owns the world. Amene ali ndi mafuta amene ali ndi dziko. Right? Amene ali ndi mafuta amene ali ndi dziko. So UN chief, United Nations chief watulutsa statement yonena kuti sizingatheke kuti muchotse ma nuclear threats aku Iran pogwiritsa ntchito kungophulitsa kokha. Sizingatheke mpaka napano. Right? Zimene tiwale. Komanso ku UN kumweko ndithu kunali ma discussions. Advisor wa Trump anafunsidwa mafunso chifukwa iyeyo analemba kuno zoti akuluakulu last summer pa nthawi imene nkhondo ya 12 days mu June mucha Trump anazana kuti tachotsa ma nuclear threats onse bla bla zakuza yeah nthawi imeneyi zapeza zoti papezeka maumbondo nino kuti no actually Iran simaisiraso kupangaso build kachikena nuclear. Aye. So the whole system inali yoti yongopakana basi. Ujamila Joe Kent, anali wankulu wa counterterrorism oyang'ana za uchifamba watsimikizaso kunena kuti akuluakulu kunalibe ndithu ma threats inali onse. The issue inali yoti Iran, America inapanga attack Israel just because chifukwa Israel imafuna kupanga attack. So inali ngati America inali ikungotsatira Israel zimene kupanga. That's why ayambaso kutsutsana. Yayi sirufuna kuti mpanga attack mafuta, sirufuna kupanga attack makuti pali zinthu ziwiri. Mafuta akwafuna adika kuti boma ligwe, mafuta akwafuna. Ndiye sakufuna kuti abwera apezana onongedwa. Number 2, akuopa kuti ba investments awo ku Qatar, ku Saudi kuti akhala kuti aonongeka. So Saudi yanena kuti iyoyo arifuna ibwezere, right? Arifuna ibwezere ku Iran chifukwa ayipasula mafuta awo. So Iran yanguti welcome. Ndikuti welcome to the game. Takulanda ndi ku dance. Ngasi inu makhamu kusunga adantaiza mbiri. Komanso ndamene ma report even Trump watsimikiza kuti maiko akuti jona wawo ndamene amampusha Trump kuti ati tanawo. So you are officially afuna alowelele. Here a signal of how Iran feels about diplomacy. It doesn't believe in talking to its neighbors. It tries to pressure its neighbors. And what I can say categorically, that's not going to work. The kingdom is not going to succumb to pressure. On the contrary, this pressure will backfire. Will backfire politically, will backfire, I believe, morally, and certainly, as we have stated quite clearly, we have reserved the right to take military actions if deemed necessary. And if the time comes, the leadership of the kingdom will take the necessary decision. So, ingati iwowa akuloweleza nkhondo imeneyi, remember kuti Trump ndamisala atongowasiyira kuti pitilizane ife timasowa potulukira nkhondo. So anyway, muli mosema kumationa kuti mkatikati muzichitika zotani.